Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Lah, C no. Beneran banget, samperin dah. Romance, boto-boto amat ini. Lagi pada ngapain? Lagi pada istirahat. Oh, mau pada ngerujak nggak ini? Boleh kalau ada mah. Banyak no, payah mah no, punya bapak kita no. Mau nggak? Mau. Ya udah kita ambilin dulu ya. Iya. Wih, cetre jadah bener dah. Brengsek jangan. Jadah. Payah banyak amat ini. Ada orangnya enggak ya? Ketik aja lah, udah amat. Ah, ini aja lah yang pendekan dikit mah. Biar pentil-pentil lah, gua habisin aja gua malah. Udah amat. Orangnya bodo amat, marah juga sebodoh. Nanti mah ngerujak sama cewek makan tempat ngerujak mah. Lumayan ini malah 4 biji juga. Pas amat ini ada plastiknya, mantep ini mah. Jadi ngerujak nih mah. Kabur aja lah orangnya, nggak ada lah. Lumayan ini mah. Ini Neng, apanya nih Neng? Oh iya, Bang. Kita ngambil satu aja dah buat di rumah dah. Abang nggak mau ngerujak bareng gitu? Enggak, kapan-kapan aja ya. Kita buru-buru nih ada urusan. Oh, ya. Waduh, udah lama nih gua nih nggak ngeliat-ngeliat kebun paya gua nih. Bagus-bagus kali sama buahnya nih. Waduh, pun paya gua cakep-cakep kayaknya pun paya gua nih. Waduh, nggak ada buahnya yang ini. Yang ini banyak nih buahnya nih. Gua demen paya begini nih. Waduh, pun paya gua kagak ada buahnya nih. Waduh, bener kagak ada. Kemarin gua lihat masih pada ada buahnya ini. Waduh, apa yang pentil-pentil kagak ada nih paya. Wah, si Bangor dari kerjaan ini. Waduh, kemana nih si Bangor nih ada? Kalau ada, gua bejek-bejek kayak dedek dia. Nggak tahu gua jawara kali mah. Kemana tuh anak tuh? Gua takut orangnya datang dong ini mah. Wah, ini si Bangor nih. Hei Bangor, sini loh. Waduh, waduh, sini sini. Lu nggak kenal jawara lu, sini. Nah, Bang. Lu ngambil paya gua ya? Kagak. Lu jangan macam-macam sama jawara nih, lu lihat ini jawara nih, lihat nih. Nih, lihat ini. Ngapa? Hah? Lu mau macam-macam sama gua, hah? Lihat Lah, ini. Bang, apa? Lah, ini siapa punya jurus? Bang, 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 ngambil paya no, Bang. Mana dia orangnya? Wah, bener-bener tuh bocah. Waduh, si Bangor berjalari si Bangor. Kalau kagak, gua bejek-bejek kayak ketimus dia nih. Ini nggak tahu gua jawara kali mah nih. Waduh, waduh, waduh. Buset, kemana tuh si Bangor jalari itu ya? Ya, waduh, itu dia si Bangor. Biarin dia. Lu kurang ajar sih si Bangor. Lu kemana lari lu? Pokoknya gua bejek lu kayak ikan pepes lu. Kemana dia? Gua kejar, yang nggak tahu gua juara. Nih lihat tuh, tuh, tuh. Aduh, nyamuk gatel banget lagi nih nyamuk. Waduh. Wah, ini si Bangor nih nggak tahu jawara nih. Pakai apa nih? Wah, ada ember. Gua tubruk. Bengis banget lu ngeliat bocah kayak begini nih. Gua tubruk sama ember. Biarin dia. Kemana dia si Bangor? Udah kagak salah nih Bangor nih. Lu kemana lari lu Bangor lu? Nih, lu liatin ini. Gua tubruk lu, gua tubruk lu. Apaan nih? Lah, Apa nih? Waduh, biar jawara gua lari, gua kabur dah. Waduh, gua kabur. Tuh. Tidak gua dijubuk sama ember lah. Aduh dah. Waduh. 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 Waduh, tuh orang tuh bener-bener tuh orang tuh. Kurang ajar tuh orang tuh. Gara-gara ember sialan nih. Kurang ajar tuh si Bangor, gara-gara dia gue ditubruk sama ember. Jawara dituduk sama ember. Waduh. Meculurit aja. Ya takut juga sih kalau meculurit mah. Ya jawara sejawar, kalau megang golok begitu meculurit mah ya gue lari. Waduh, bener-bener si Bangor. Aduh, capek banget gua. Duh, berkiaki dari tadi nggak capek-capek tuh kiaki. Kalau gua metik paya berapa biji doang, sisanya buat cewek gua minta tuh doang. Parah bener kiaki tuh, waduh. Capek banget gua lari sini dari tadi ngos-ngosan. Malah nggak ada air lagi. Itu si Bangor tuh. Gua pada ditubuk sama ember. Jangan nguber apa kagak tuh bocah itu orang lagi. Kalau jangan nguber, waduh bahaya. Mana mau parang lagi. Waduh, waduh. Gua ngeri bener ini. Mana tuh bocah kalau ada ya gua. Buset deh. Ada yang punyanya. Lah, kenapa juga gua kaget gua ngikut lari. Nih lu rasain. Nih lu lihat tuh, makan pencarian lu tuh. Rasa. Wah, tidak amat lu kaki. Lu rasa-rasa lu. Lu nggak tahu gua ini jawara nih. Lah, Ikut gua, yuk. Saya mah kagak nyolong, cuma nggak minta. Ayo ikut gua. Ayo. Bang.